Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре 70 ытла пушар пулнӑ. Вӗсенче 7 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан нумайрах. Инкексен сӑлтавӗсем мӗнпе ҫыхӑннӑ тата пушарсем ан пулччӑр тесен мӗнле ансат йӗркесене пӑхӑнмалла? Кун пирки Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин тӗп управленийӗнче иртнӗ пресс-конференцире каласа кӑтартрӗҫ. Пӗлтӗр пулнӑ пушарсен шучӗ 2021 ҫултипе танлаштарсан 5% чакнине палӑртрӗҫ пресс-конференцире. Ҫулӑмра 71 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ ӳсӗр пулнӑ. Кӑҫал кӑрлач уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче Шупашкарти Шевченко урамӗнчи 29-мӗш ҫуртра иккӗмӗш хутри хваттерте хӗрлӗ автан алхаснӑ. Республикӑри пушар хуралӗн тӗп патшалӑх инспекторӗ Алексей Большов каланӑ тӑрӑх, кил хуҫисем ҫӑлавҫӑсене инкек пирки тӳрех шӑнкӑравласа пӗлтермен. Пӗри алӑкран, тепри чӳречерен тухса тарнӑ. Ҫулӑм вара тата ытларах алхасма тытӑннӑ. Ҫав ҫуртра пурӑнакан 19-ти хӗр тӗтӗм йӑсӑрланакан подъезда чупса тухнӑ, тӑнне ҫухатнӑ. Ӑна уҫӑ сывлӑша илсе тухса васкавлӑ пулӑшу кӳнӗ. Апла пулин те ҫӑлса хӑварайман. Вӑл больницӑра пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра тӗрлӗ сӑлтава пула 73 пушар пулнӑ. Вӗсенче, шел пулин те, 7 ҫын вилнӗ, 12 ҫын тӗрлӗ йӗрлӗ суран илнӗ. Ҫав вӑхӑтрах пушарпа кӗрешекенсем 33 ҫынна пушарта хӑтарса хӑварнӑ. Пушарсен сӑлтавӗсем тӗрлӗрен. Вӗсене 3-4 тӗп ушкӑна пайлама пулать. Кӑҫалхи ҫул вара вут-кӑвайтпа йӗркисене тытӑнса пыманнишӗн пушарсен шучӗ ытларах. Иккӗмӗш вырӑнне пушарсен сӑлтавӗсем хушшинче электробордованипе ҫыхӑннӑ пушарсем. Кил-ҫурт тата мунчари кӑмакасене тӗрӗс мар купаланнишӗн, вӗсемпе тӗрӗс мар усӑ курнишӗн пулса иртнӗ пушарсен шучӗ виҫҫӗмӗш вырӑнне йышӑнаҫҫӗ. Кивелнӗ электропралуксене вӑхӑтра улӑштарма, электрохатӗрсемпе асӑрханса усӑ курма сӗнеҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Вӗсем юсавсӑр пулсан пушар кӑларма пултараҫҫӗ. Завод-изготовитель палӑртнӑ йӗркесене тытӑнса пымалла. Унсӑр пуҫсӑр кил-ҫурт тата мунчари кӑмакасен дымохочӗсене вӑхӑтра тасатса тӑмалла. Вӗсене ӑшӑтмалли сезон умӗнче тата ӑшӑтмалли сезон вӑхӑтӗнче 3 уйӑхра пӗрре тасатса тӑмалла. Кӑмакасене вӑхӑтра юсаса тӑмалла. Кӑмакасене бензинпа чӗртме юрамасть. Енчен те хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнманнине пула пушар тухсан административлӑ е уголовлӑ явап тыттараҫҫӗ. 2022 ҫулта административлӑ явап граждансем ҫине темиҫе хутчен ӳснӗ. Халӗ вара ҫак штрафӗ вӑл 50 пин таран ҫитнӗ. Унсӑр пуҫсӑр уголовлӑ явап та илме пулать. Ятарлӑ йӗркесене тытӑнса пыманнишӗн, ҫавӑншӑн пушар пулса иртнӗшӗн 4 ҫул таранччен тӗрмене лартма пултараҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра 9 автотранспорт ҫулӑма пула шар курнӑ. Кӑрлачӑн 11-мӗшӗнче тӗп хулари 9-мӗш пилӗкҫуллӑх урамӗнче тӳрех темиҫе машин ҫуннӑ. Тепӗр кунне Калинин урамӗнчи ҫул ҫинче автомобиле вут хыпса илнӗ. Ҫак уйӑхӑн 17-мӗшӗнче Иван Яковлев проспектӗнче 101-мӗш маршрутпа ҫӳрекен автобус ҫунса кайнӑ. Инкек сӑлтавне халь тӗпчеҫҫӗ. Пӗлтӗр халӑха турттаракан ҫакӑн пек 3 автобусра ҫулӑм тухнӑ. Кун пек тӗслӗхсем тек ан пулччӑр тесе пушар хуралӗнче тӑракансем ку техникӑна кӑларакан завода ҫак пӑтӑрмахсем пирки пӗлтернӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Виктор Степанов.